Nos ta enfrentando e krísis sanitario di mas grandi di nos tempu. Nos ta den un guera kontra di un vírus ku tin e potenshal pa afektá nos seriamente si nos permitié. Na nivel mundial kasi tres mion hende ta infektá i 217 mil a pèrdè nan bida. Nos ta luchando ku tur nos forsa pa evitá ku e malesa di Covid 19 ta plama na Kòrsou. Nos a yega di superá diferente tipo di reto kaba den pasado i esaki tambe nos lo superá. Den e tempu difísil aki, medionan di komunikashon tradishonal i social media ta medionan sumamente importante pa transmití mensahenan tokante salú físiko i salú mental. Gobièrnu di Kòrsou ta konsiente di e situashon di krísis ku nos pueblo ta pasando aden i ku esaki tin un impakto grandi riba salú mental di nos hendenan. Gobièrnu di Kòrsou i Ministerio di Salú, Medio Ambiente i Naturalesa a produsí, huntu ku diferente profeshonalnan, un serie di programa titulá Salú Promé. E programa Salú Promé lo pasa na e kanal aki i tambe na medionan sosial. E meta di e programa ta pa duna sosten na kada hende den nan kas pa por atendé mas mihó posibel ku e situashon aktual. E temanan ku ta bin dilanti ta salú mental, importansha di aktividat físiko, kunukito, esta kon produsí bo mes kuminda, nutrishon, kaminda nos a elaborá kon importante ta pa sa kon pa prepará e kuminda ku bo mes a produsí. E kuater temanan aki por yuda un hende trese balansa den su bida diario. E kombinashon aki ta nos mion amigu pa stimulá nos bienestar, pa asina nos por enfrentá e krísis sanitario i laboral. Durante e programanan lo bo mira diferente numbernan di telefòn ku bo por yama si bo mester di informashon òf yudansa. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Bon, salú mental, ora nos ta papia di nos salú mental, nos ta papia di nos bienestar. Nos bienestar físiko, nos bienestar na nivel emoshonal, sikológiko i sosial. Pa kuida salú mental tin diferente tips. Un di nan sigur ta bo salú físiko, pues bo tin ku alimentá bo mes bon, bo tin ku drumi sufisiente, anto bo tin ku hasi ehersisio. Ora bo tin bo kurpa ta den balansa, hopi bia tambe bo mente ta bai den balansa. Ora bo kurpa ta fo'i balansa, bo mente tambe ta bai fo'i balansa. Pasobra bo mente i bo kurpa ta konektá na otro. Ta p'esei salú físiko i salú mental tur dos ta importante. E di dos step ku mi tin ta konektá ku hende. Konektá ku hende ke men ta sosialisando. Por ta bo ta bisa, ok, kon mi por konektá ku hende? Bo por konektá ku hende via di telefòn pa bo tende i ekspresá bo emoshonnan, anto pa e hende tambe ekspresá su emoshonnan. P'esei ta hopi importante pa bo tin un forma di ekspresá. Kòrda bon, bo salú mental, m'a bisa, bo pensamentu, bo sentimentu i bo manera di aktua. Si bo akumulá tur e pensamentunan i òf e emoshonnan ku bo tin, ta yega un momentu di strès. Por ehèmpel, si bo ta hopi rabiá òf bo ta hopi tristu, anto bo ta wanta tur kos paden, bo ta eksplotá un dia. Un dia bo ta bisa, Mi no por mas. Anto bo no ke lanta for di bo kama. Bo no bo no ta sinti smak di kushiná, bo no ta sinti smak di drecha kas, bo no ta sinti smak di atendé ku bo yunan. Dikon? Pasobra bo salú mental ta bayendo atras, pasobra bo a akumulá tur e pensamentunan ku bo tin, tur e emoshonnan di tristesa ku bo tin, anto bo no ta bezig ta ekspresá nan. Tin momento ku bo tin ku bai pensa ku tin personanan ku ta traha den salú mental, trahadónan sosial, personanan ku por yuda bo, ku por skucha bo i duna bo un konseho. Pasobra no ta tur hende bèrdat por konektá. No ta tur hende tin e chèns òf tin un famia òf tin un lugá kaminda nan por ekspresá nan mes. E di tres step ta pa bo semper purba di tene un ritmo di bida kaminda bo tin kosnan den balansa. Dikon? Pasobra tin bia bo ta traha muchu, bo focus ta traha, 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 anto bo no tin un balansa di relahashon. Bo no ta hasi kos pa bo distraí bo mente. Den dia, ba tra, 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 bo stress ta alto, anto bo tin ku balance. Bo tin ku haña un balansa. Pasobra si bo keda traha henter ora, tin hende asta no ta drumi, nan ta keda traha traha orasnan largu. Anto ora bo no haña e balansa, bo salú mental ta bai atras. Ki ta pasa e ora ei? Bo ta pleita ku hende na trabou, bo ta iritabel, bo no tin pasenshi ku bo muchanan. Anto esei ta trese atrobe otro konflitonan ku ta subi bo strès mas tantu i bo salú mental ta bai mas atras. Bo tin ku yega na un momento di relahashon, pasobra si bo keda riba un nivel di strès konstantemente, un momento dado bo salú mental ta kuminsá bai atras. Nos por tin tur kos den e bida aki, pero sin salú nos no tin nada. P'esei, ban kuida nos salú. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Saludos, mi nomber ta Michelle Jourdain y mi ta e lifestyle coach y trainer di My Health My Responsibility, Mi Salú, Mi Responsabilidad. Awe mi ta mustra bosan cuater ehercicio cu bosan por haci na cas mes haciendo uso di un rugtas cu bo por hinca algun peso den dje of algun paña pa bo duna e dies un tiki peso, anto bo ta bay haci uso dje como peso. Ban mi ta bay mustra bosan con e ehercicionan aki ta. E prome ehercicio nos ta yama pullover and crunches. Bo ta bin drumi, bo ta kue e tas tene, tene e laira, bo ta bai bai ku bo man patras, bin ariba, subi bai ariba, bin bek. Arosé den bai patras, supla afó, bai ariba, bin bek. Sòru pa semper bo hasi engagement ku bo buikspier pa bo por pusha e peso. E siguiente exercise nos ta yam'é squat and push. Importante ta semper ora bo ta bai squat pone bo peso riba bo hielchi pia, manda bo heup patras, tene bo pecho afó, sera den bo barika pa bo tin balansa. Sak ku e peso tene, pone na bo pecho, bo ta bai sak straight bai abou, bin ariba, push. Arosé den bai abou, supla afó, push. Bon, esei ta squat and push. Next exercise, nos ta yam'é backpack swing. Bo ta bai tene bo rugtas, bo ta bai sak un tiki, manda e tas dilanti. Sòru pa semper bo keda ku bo pecho afó, bo lomba strak, buikspier gespannen. Asina bo ta sòru pa e exercise bai mas fásil. Anto e di kuater exercise, nos ta bai abou. Bo por hasi esaki den dos manera, nos ta yam'é push-ups. Pena ku ta mas kore menos mas mihó. Bo ta bai riba rudia, bo ta dis bai abou, supla afó bin ariba. Semper sòru ku bo man ta na banda di bo pechu. Supla afó bai ariba, arosé di bek abou. Presiona gevorder, supla afó bai ariba, arosé di bek abou. Bon, ora ku nos ta bai hasi un set di exercise, pasa riba un timer. Ok, prepará. Adelante para. Solo tas. Sak. Ora semper laga bo peso pa riba bo hieltje pia, bin ku bo heup patras. Pecho afó, kara na alto, arosé den riba e bo, supla afó bin ariba. Ok, next. Backpack swing. Tene. Laga e tas yega ongeveer altura di bo wowo, supla afó bai ariba. Arosé den mi mek abou. Tene por lomba strak, sera den bo buikspier vooral, so e lomba ta traha automaticamente. Ok, last exercise, push-ups. Para bon, arma sede riba e abou, supla fo bien riba. Personal ta riba dia, laga e kurpa subi pareu. No laga e chanchan keda koloka abou. Tur ta por subi pareu, sera den e buikspier. Esaki tabata e kuater ehersisionan ku bo por hasi basá riba atrobe e timer, Gymboss, si bo ke download riba bo telefòn. Anto no wòri bai hasi muchu kos. Purba kaminda bo por bo ta yega, segun dia ta bai bo ta bai purba un tiki mas, un tiki mas te ora bo nivel por subi ku bo por hasi mas tantu. Rekomendashon di GMN ta 30 minüt pa dia pa tene bo kurpa salú. Te siguiente bia. Salú Promé, un empuhe pa promoshon di bo salú. Djis promé ku rueda di prensa. Bon bini na mi hòfi. Ami ta un agrikultor orgániko. Mi ta planta prinsipalmente papaya, bèrèin, warmus ku spinazi. Awe mi ta bai tin un reseta, bo por yama e reseta, nos ta traha un juice of smoothie di papaya ku spinazi. Loke nos mester ta e papayanan chikitu na bloki bloki kòrtá, ku algun blachi di spinazi labá kaba, anda ku un tiki awa. Algun tip ta bon pa nos no agregá ni suku ni lechi den e juice. Den shake, anto nos bebele tambe principalmente ama riba stoma bashi, esey ta parti meinta. Importante tambe dikon e shake, pasobra hopi be un hende no por bebe nada di come un berdura kuru, anto e riba ta bruhe semper ke fruta pa bo por haña un sabor un tiki agradabel pa bo por bebele. Esaki bo ta lag'é blendo algun sekonde i e shake ta kla pa bebe. Sí, esaki ta un bon boost. E ta alsa immune system y e ta bon pa bo cuminsa bo dia cune. Esaki nos ta prefera bebele riba stoma bashi. Na boso tur ku ta sigui nos atrabes di radio, telebishon i medianan sosial, bon dia i bon bini na nos sekshon di informashon òf relato di dia di awe djarason dia 27 di mei di aña 2020. E relato aki ta konsistí di mi persona, Egbert Figueroa, dunando bosnan, kompartiendo ku bosnan algun anunsio ku ta bini di parti di Servisio di Higiena, Outoridatnan Marítimo, Aviashon, Obranan Públiko i por último Kontinuashon di Enseñansa. I e promé ta bisa lo siguiente. Anunsio number 48, Servisio di Higiena òf THZ, ku ta Technisch Hygiënische Zorg, ta reanudá servisionan di keur pa personanan ku ta prepará kuminda. Entrante djaluna promé di yüni 2020 ta atendé karchinan di keur ku a kaduká den dos fase. E promé fase, karchi di keur ku a kaduká durante di mart, aprel i mei di aña 2020. Esakinan ta awor atendé djaluna, di djaluna pa djabièrnè, di ocho or i meinta pa diesunor di mèrdia, pero tambe di dos or djatardi pa mitar di kuater djatardi. Mester presentá ku e karchi kaduká i paga un suma di sinkuenta florin. Ekstenshon di e karchi aki òf di e keuring aki ta duradero pa un aña. E siguiente anunsio ta bisa, anunsio number 49, ku tambe ta bini for di Servisio di Higiena, THZ, bisando ku nan ta reanudá servisionan di keur pa personanan ku ta prepará kuminda. Entrante djaluna un di yüni binti binti ta atendé karchinan di keur ku a kaduká den dos fase. Esaki ta bai pa di dos fase naturalmente. Promé bia ku ta keur karchi ku a kaduká promé ku mart binti binti òf despues di 30 di mei di aña binti binti. Di djaluna pa djaweps ta atendé e gevalnan aki, ochor pa diesunor di meinta, pero tambe di dosor pa mitar di kuater di tardi. Mester presentá ku un sédula bálido, entregá un pasfoto resien i tambe paga e suma di 50 florin. E karchi di keur ta bálido pa un aña. Por download e buki di higiena di forma digital na vários idioma riba e website di www.gobierno.cw. E siguiente anunsio ta bisa lo siguiente, Anunsio number 50, Outoridatnan Marítimo di Kòrsou, MAC, ku ta para pa Maritime Authority Curaçao, ta habri ku servisio adaptá. Mester traha sita, tuma òf entregá dokumento i tambe pa risibí informashon. Pa traha sita por yama na e number sorry, 839 37 00 òf 839 37 25. Pa dokumentonan di tripulashon òf registrashon por manda mail na manningsshipr@maritimecuraçao.org. E email adrès ta manningsshipr@maritimecuraçao.org. Pa dokumentonan nóutiko òf petishon pa inskripshon por manda mail na expertise@maritimecuraçao.org. E siguiente notifikashon ta anunsio number 51, reglanan importante pa e sektor marítimo. A base di e Notice to Shipping number 11, denominá komo NTS 11, ku a drenta na vigor djamars 19 di mei 2020, tur embarkashon ku ke hasi uso di posibilidat di lay-up lo keda den karentena pa 2 siman largu, bou di estrikto supervishon di outoridatnan di salubridat i tambe outoridatnan portuario. Karentena pa tripulashon i yatenan ta solamente posibel den hotèlnan lokal. Kambio di tripulante òf repatriashon ta posibel siguiendo e protokòlnan eksistente pa outoridatnan lokal. Nabegashon lokal, sea komersial òf plaser, lo por nabegá bai Klein Kòrsou ku un máksimo di 25 persona, inkluso tripulante na bordo. Tur regla di salubridat i distansia sosial ta keda na vigor, tantu na bordo komo na tera, i ta konta pa tur embarkashon ku ta den nos hafnan. Pa mas informashon bishitá maritimecuraçao.org òf manda mail na expertise@maritimecuraçao.org. E siguiente notifikashon ku ta trata di aviashon sivil ta bisa lo siguiente, Aviso number 52, Outoridat di Aviashon Sivil di Kòrsou ku servisio adaptá ta duna servisio solamente a base di sita. Yama 8. 39 33 19 òf manda un mail na civilair@gobiernu.cw pa informashon general, entrega òf toma di dokumento i tambe pa asuntunan legal. Pero bo por yama tambe na ocho 39 33 09 òf ocho 39 33 27 i ocho 39 33 98 na e ofisina di Pèl òf manda un email na pèl@gobiernu.cw pa e tópiko di lisensia personal, pero tambe pa traha sita pa hasi i pasa eksamen. E siguiente anunsio ta anunsio number 53 i e anunsio aki ta bisa lo siguiente, Servisio pa Obra Públiko ku prosedura nobo pa haña informashon topográfiko. Pa por risibí situatietekening por manda un mail na supportbasiskaart@gobiernu.cw ku e siguiente informashon, nòmber i fam, number di telefòn, direkshon i e tereno, esta direkshon di e tereno, si ta nesesario deskripshon kon pa yega na e tereno. Pa por risibí informashon tokante tereno di hür, mester manda mail na supportbasiskaart@gobiernu.cw ku e siguiente informashon, Nòmber i fam, number di telefòn, deskripshon di e tópiko di informashon ku mester i kopia òf potrèt di dokumentonan nesesario manera hürboek i hürovereenkomst. E siguiente notifikashon òf siguiente anunsio ta anunsio number 54 i ta bisa lo siguiente, Skolnan ta habri bèk den un normal nobo. Entrante djaluna promé di yüni 2020, skolnan di fundeshi ta kuminsá. Skolnan di enseñansa práktiko dirigí riba merkado laboral, AGO, ta kuminsá konforme un programa adaptá. E programa i rooster ta keda komuniká dor di kada skol na e alumno i su mayornan. Skolnan pa enseñansa avansá, VO, SBO, VSBO, anto ku BAVO, tin un outorisashon i ta tuma desishon pa reanudá basá riba algun punto di atenshon. Enseñansa na kada skol ta kuminsá na momento ku e skol ta haña aprobashon di Brigada di Limpiesa. Último dia di skol pa e aña eskolar 2019, 2020 lo ta djabièrnè dia dies di yüli di aña 2020. E anunsio number 55 ta bisa skolnan ta habri bèk den un normal nobo. Entrante djaluna promé di yüni 2020, skolnan pa enseñansa avansá VO, SBO, VSBO, BAVO, tin e outorisashon pa tuma desishon pa reanudá basá riba e siguiente puntonan, Kapasidat di skol kon pa aloká alumnonan konforme instrukshonnan di distansia sosial, na ki momento e otro gruponan di enseñansa avansá, sekundario i skolnan di formashon básiko, VO, SBO, VSBO, BAVO, por reanudá ku un programa adaptá. Programa i rooster ta keda komuniká dor di kada skol na e alumno i na su mayornan. Enseñansa na kada skol ta kuminsá na momento ku e skol a haña aprobashon di Brigada di Limpiesa. Último dia di skol pa e aña eskolar 2019, 2020 ta djabièrnè dia dies di yüli di aña 2020. Tambe mi tin e ultimo informacion di e scolnan preescolar of e centronan preescolar cu a haya aprobacion di e Brigada di Higiena cu nan por drenta den operacion. For di ayera, djamas 26 di mei 2020, e siguiente scolnan tin permit pa cuminsa opera, Advent Kids Bonam, Advent Kids Mahuma, Bertje B, Fundashon Amigunan di Hesus, Fundashon Instituto Splikami, Fantastic Kids, Mickey and Minnie Mouse, Nos Regalonan Balioso, Skol di Hunga Sonrisa i mayornan di yunan ku ta bai un di e sentronan di edukashon preeskolar aki despues di òf sí edukashon despues di skol lo risibí informashon adishonal serka direktiva di kada un di e instansianan aki. Por último nos tin un notifikashon mas ku a drenta ku ta bisa lo siguiente, Notifikashon di parti di Fondo di Susten, aplikashon pa krédito pa empresa ta posibel atrobe. Dia 27 ku dia 31 di mei 2020. Fiansa ku kondishonnan di pago a largo plaso, ku un periodo di grasia di máksimo 12 luna. Un interes abou entre 2 pa 4% pa periodo di máksimo 12 luna na Qredits òf Credits, skibí ku Q dilanti di djele, Korpodeko OBNA. Sosten i konseho na lugá pa sigurá ku e empresa por kumpli ku su obligashonnan tambe lo wòrdu duná. Pa apliká, bishitá fondodisosten.org. I de forma aki nos yega na final di nos relato di dia di awe, pa kual mi ke duna danki na boso kada un ku a sintonisá nos i kòrda boso kada un tambe ku sigui nos atrabes di nos sistemanan i nos plataformanan digital, entre otro www.gobierno.cw, nos página di Facebook ku ta Gobièrnu di Kòrsou punto sorry Gobièrnu di Kòrsou, Instagram Gobièrnu di Kòrsou tambe, supskribí nos plataforma di WhatsApp ku ta 5640440 i via di esaki bo ta risibí tur informashon den momento ku esakinan wòrdu hasi disponibel. Tambe mi ke ripití ku nos ta konstantemente ripitiendo e seshon di informashonnan aki, e relatonan di dia, atrabes di nos channel di YouTube, nos YouTube channel Gobièrnu di Kòrsou. Si por ehèmpel bo no a mira esun di awe, bo por mir'el e mas tardi riba nos YouTube channel Gobièrnu di Kòrsou. Por último mi ke pidi tur hende pa keda kòrda ku si bo mira hende aglomerá durante di e periodo aki, Lokual ku no ta aseptabel, no ta permitibel, yama nuebe diesshete i polis lo tuma masha masha lihé mes akshon over di esaki i e ta pa nos kada un su bienestar. Mi ke invitá bosan tur pa rueda di prensa di mañan djaweps ku lo bai tin e ora ei ta kere ku ta unu digital kaminda ku prensa lo partisipá ku nan presensia virtual. Laga nos bisa te mañan mehinta e ora ei mitar di 12. Pasa un bon dia.